tere! Selles videos ma näitan, kuidas avada LibreOffice'i programmi, tutvustan LibreOffice Writerit ja annan põgus ülevaate selle kasutajaliidesest. Samuti näitan dokumentide salvestamist ja tutvustan põhilisi teksti vormindamise tööriistasid. LibreOffice'i avamiseks tee töölaual asuval ikoonil topeltklõps. Seejärel vali vasakust loetelust tekstidokument ehk Writer Document. Kui su töölaual ikoon puudub, siis trüki arvuti startmenüüsse sõna LibreOffice ja võib-olla ei olegi vaja sul tervet sõna trükkida, kui ta juba annab sulle selle esimese valiku LibreOffice Writer äpp ja avamiseks tee selle klikk. LibreOffice Writer on laiade valikute ja rohkete võimalustega tarkvara, mis sisaldab endas kõike vajalikku tänapäevaseks tekstitöötluseks. Dokumente saab täiendada piltide, graafikute, jooniste ja muu sellisega. Samuti on võimalik neid salvestada erinevas formaadis, mis teeb lihtsaks dokumentide avamise teiste tekstitöötlusprogrammidega, näiteks Microsoft Wordis. Kasutajaliides, inglise keeles User Interface lühendatud UI, on ühenduslüli kasutaja ja arvutiprogrammi vahel. Põhimõtteliselt kõik, millega kasutaja programmis suhtleb, on osa kasutajaliidesest. Nupud, liugurid, tekst ja nii edasi. Seetõttu on hästi kujundatud kasutajaliides programmi või rakenduse puhul väga tähtis. Järgnevalt räägin, millisteks osadeks jaguneb LibreOffice Writeri kasutajaliides. Tekstitöötlusprogrammi suurim ala on koht, kuhu me kirjutame ja seda kutsutakse dokumendi alaks. LibreOffice Writer kuvab põhialana valge A4 formaadis lehe, mida ümbritseb hall taust. Selle põhjal on nähtav vilkuv kursor, mis liigub kaasa hiirega liigutades või klaviatuuri trükkides. Tiitliriba asub akna kõige üleval ja sellel on näha dokumendi nimi. Uus dokument kannab pealkirja nimetu Untitled, millele järgneb number. Pealkirjastatud dokumendil on nime järel ka faililaiend ODT. Tiitliriba all asub menüüriba, mis algab faili ja lõpeb abimenüüdega. Järgmine on standard tööriistariba. Seal asuvad nupud põhiliste toimingute jaoks nagu printimine, salvestamine, uue dokumendi loomine, piltide, kujundite, sümbolite lisamine ja muu selline. See riba on põhimõtteliselt menüüde fail, redigeerimine ehk edit, lisamine ehk insert, kokkuvõte. Selle all asub vormingu riba, mis hõlmab juba täpsemaid teksti vormindamise nuppe ning nendel peatuma selles videos pikemalt. Akna paremas servas paikneb külgriba paneel, mis pakub teksti vormindamist, stiile, galeriid, navigaatorit, lehekülje vormindamist, stiiliinspektorit. Külgriba saab kuvada või peita, klõpsates valge kolmnurgaga vertikaalset käepidet. Ja siin kõige lehe all paikneb siis olekuriba, millel on nähtav info lehe kohta, näiteks lehekülgede, sõnade ja tähtede arv, teksti stiil, lehe kuvamise režiim ning paremas nurgas asub liugur suumimiseks. Tööriistaribasid saab lisada ülamenüüst, vajutades nupule vaade, view, tööriistaribad, toolbars ja klõpsates valikul. Vaikimisi on sisse lülitatud standard, vormindus ja lukustu tööriistaribad, aga neid saab igal ajal siin muuta. Dokumendi salvestamiseks vali ülamenüü vasakust nurgast File, salvesta kui või inglise keeles Save as. Siia lahtrisse pane oma failile nimi. Hea oleks, kui paneksid sellise, mille järgi oma dokumendi kergesti üles leiad ja mis kõige täpsemalt kirjeldab selle dokumendi sisu. Siit vasakult saad valida kausta, kuhu soovid oma dokumendi salvestada. Ülevalt saad kontrollida, siis millisesse kausta sinu töö läks. Siit saab valida erinevaid faili laiendeid. Mina jätan selle praegu LibreOffice laiendiks, nii nagu on. Panen siia näiteks nimeks näide. Dokumente saab salvestada ka klõpsates sellel noolel siin ja valides salvesta kui ehk Save as. Lühikäsklus klaviatuuril on siis Ctrl-Shift-S. Jälgi, et töö jooksul salvestaksid mitu korda, eriti pärast olulisi muudatusi. Selleks vajutad kas File, Save või valid tööriista ribalt. Salvesta ehk Save
Samuti on võimalik salvestada kasutades klahvi kombinatsiooni Ctrl+S. Kui teed trükkimisel mingi vea, siis on võimalik oma tegevusi tagasi võtta, vajutades nuppu tühista ehk undo. Juhul kui võtsid liiga palju tagasi, siis on võimalik vajutada nuppu redo ehk taasta. Kõige kiiremini saab lehekülgede vahel liikuda, kasutades hiirerullikut. Mul on praegu siin üks leht, aga kui mul oleks mitu, siis ma saaksin praegu järgmise juurde minna. Hoides all Ctrl-klahvi ja kerides hiirerullikut, saad dokumendil sisse ja välja suumida. Sama suumimise vahend asub ka programmi alumises paremas nurgas. Siin pead siis liigutama seda liugurit või vajutama plussi ja miinust. Nii, ja liigume nüüd teksti vormindamise juurde. Lisasin oma dokumendile automaatselt genereeritud prooviteksti, et mul oleks millegi peal teile näidata. Selleks, et teksti vormindada, tuleb see esmalt selekteerida, ehk siis märkida muutmist vajav osa tekstist. Kõige lihtsam on selleks kasutada hiirt. Vali soovitud koht välja, hoia hiireklahvi all ja lohista. Kuid kõige kiiremini saab selekteerida kasutades mitmekliki meetodit. Topeltklikk selekteerib sõna, kolmikklikk selekteerib lause ja neliklikk selekteerib terve lõigu. Kui on vaja selekteerida kogu dokument, siis kasuta klahvi kombinatsiooni Ctrl+A. Järgmiseks tutvume vormindusribaga ja vaatleme selle põhilisemaid tööriistu. Teelahter siin näitab fondi nime. Sellega määratakse, kuidas näeb välja töös kasutatud kirjastiil. Põhilisemad fondid, mida kasutatakse tööde vormistamisel, on näiteks Arial ja Times New Roman. Kui teed klõpsulahtri kõrval asuval noolel, siis avaneb rippmenüü, kus näed kõiki arvutis olevaid fonte. Need on kuvatud tähestikulises järjekorras. Soovitan nimekirja kerimise asemel fondi kiiremaks leidmiseks trükkida nime lahtrisse selle esitäht. Fondid, mida kasutatakse kõige rohkem, paigutatakse töö käigus loetelu algusesse, et neid oleks mugavam leida. Selleks, et fonti muuta, selekteeri soovitud koht tekstil, vajuta fondi nime lahtril asuvale noolele, vali font välja ja kliki sellel. Järgmises lahtris saad valida oma tekstile suuruse. Mõõtühikuks on siin punktid, mille puhul kasutatakse lühendit PT. Lahtril asuvale noolele klõpsates saad valida põhiliste suuruste vahel, kuid lahtrisse on võimalik see number ka ise trükkida. Dokumendi kiri on tavaliselt 12 punkti ja pealkiri 14 punkti. Ja selleks, et fondi suurust muuta, tuleb see esmalt selekteerida. Seejärel valid suuruse 12 punkti. Sama teen pealkirja puhul. Nagu lahtris näha, siis mul on see juba 14 punkti ja ma seda enam muutma ei pea. Kui fondi nime või suuruse lahter läheb valgeks, siis see tähendab, et tekstid on erinevas kirjastiilis või suuruses. Selleks, et seda muuta, tuleb need uuesti lisada. Järgneva nupuga on võimalik muuta kiri paksemaks. Seda kasutatakse enamasti mingi tekstiosa rõhutamiseks. Näiteks mina rõhutasin pealkirja. Selle sisse või välja lülitamiseks peab uuesti antud nupule vajutama. Sama kehtib ka teiste järgnevate nuppude puhul. Jälgi, et muutuste tegemiseks oleks sul see koht selekteeritud. Nuppu italic ehk kaldkiri kasutatakse siis, kui soovitakse tekst panna kaldu ehk kursiivi. Näiteks võõrkeelsete sõnade puhul, referaadi koostamisel, näiteks lisade kujundamisel, illustratsioonide allkirjastamisel, viitamisel ja nii edasi. Järgmise nupuga saab teksti alla lisada joone. Kasutatakse teksti rõhutamiseks. Nupu kõrval olevalt noolelt avaneb rippmenüü, kust on võimalik muuta joone stiili. Läbikriipsutuse nuppu kasutatakse siis, kui näiteks parandatakse mingit teksti ja ei soovita seda otseselt eemaldada. Nuppe üle- ja alaindeks kasutatakse mitmesuguste valemite koostamisel. Teen siia ühe näite. X ruudus. Selekteerin numbri ja vajutan nuppu ülaindeks. Samamoodi on võimalik panna alaindeksit. Järgmine nupp kustutab otsese vorminduse. Selle abil on võimalik tekst muuta tagasi algsesse vormingusse. Selekteerid koha ja vajutad seda nuppu. Nagu näha, siis mu pealkiri paiknes algselt lehe vasakus nurgas ja oli fondi Calibration Sheriff suurusega 12 punkti. Sellele järgnev nupp määrab ära, mis tooni kiri ehk font on. Kui klõpsata ikooni kõrval oleval kolmnurgal, siis on võimalik värve valida. Tavaliselt on lahti standard värviskeem, kuid julgelt võib sealt midagi muud valida. Nupp Custom Color annab veelgi suuremaid värvivalikuid.
Viimane nupp, millest ma täna räägin, on esiletõstmise nupp. Selle abil saab tekstile lisada tausta värvuse, mille abil muutub see paremini nähtavaks. Nupu kõrval asuvalt noolelt saab samuti muuta värve. Kui sa esiletõstmist enam ei soovi, siis vajuta uuesti antud nuppu. Jälgi, et see oleks eelnevalt selekteeritud. Järgmises videos ma jätkan vormindamise riba ülejäänud nuppude tutvustamist ja lähen lõigu vormindamise juurde, aga seniks tänan vaatamast!